Tere õhtust. Tere tulemast kõigile Saue muusikakooli 25. sünnipäeva pidulikule kontserdile. Teil esines suurepärane Saue poistekoor Artur Lembalooga, vanaisa. Tere ka minu poolt ja meie poistekoor jätkab. Nad esitavad Veljo Tormise loo. M piu piu. Meie poistekooriga siis tegelevad Elvira Alama, klaveril oli Priidik Purga ja aitab veel hääliseada Anneli Rõuk. Meie sünnipäeva kontserdil on esindatud kõik osakonnad ja järgmisena astuvadki teie ette meie keelpillid. Ja kõigepealt esinevad 4. kuni 7. klassi keelpilliõpilased. Ja nemad mängivad plejeeli rondot. Neid juhendab ja õpetab Jutta Ross ja klaveril taaskord Priidik Purga. Ka seni, kuni nad siin lava peal toole panevad, siis meie kool sai 25. Ja mina küll päris pikalt mõtlesin, et noore inimese jaoks on 25 ikkagi väga noor vanus. Aga kui me mõtleme 100 aasta lõikes, siis see on veerand 100. Otsustage siis ise, kas meie kool on 25 aastat noor, meile muidugi otsa vaadates väga noor, aga võib-olla siis mõne jaoks ka tundub see 25 päris palju.
Nüüd aga liituvad ka kõik väiksemad keelpillimängijad ja esitavad ühe väga hea loo. Riine Pajusaare loo Enam paremaks minna ei saa. Järgmiseks esineb meile neljanda klassi akordioniõpilane Tuuli Tammemägi ja ta mängib Petro Makkoneni pala nimega Tõks. Kuna seltsis on segasem, siis järgmise pala tuleb Tuuli lappi veel Karoliina Alama ja nad esitavad koos siis Kristel Laasi ja Tiit Kalluste pala Kukker pallitavad karupojad.
laval oli tegelikult ka Norman Unt ja õpetajaks on nendel Anastasia Varlõõgina. Nüüd aga kuulame saksofonimuusikat ja Harald Konrad Talgre tuleb esitama teile Ferrer Ferrani lugu. Ma loodan, et ma hääldan õigesti, see ei pidavat vist väga midagi tähendama. Ka Guiano, õpetaja Eve Neumann, klaveril Lea Valjuulina. Nüüd esineb meile Elisabeth Karin, Paul Zilcheri looga Põial poisid, õpetaja Sirje Sube-Tamme. Thank you.
Ja jätkame klaverimuusikaga. Elin Peilman esitab teile Reinhold Kliiri prelüüdi ja õpetajaks Lea Valjuulina. Tundub, et kolm on kohtuseadus, sest ka järgmiseks kõlab meile klaveripala, mida esitab Mihkel Kivaste ja kõlab Edward Kriegi Kobold õpetajaks Tiina Kalvet. Järgmisena tuleb lavale flöödiõppilane Tuule-Mari Kuningas ja esitab Hram Hachaturiani valsi õpetajaks Jüri Hargel ja klaveril Priidik Purga. Thank you.
järgmiseks on meil au paluda lavale Saue noorte meeste kooriansambli koos dirigendiga Elvira Alamaa. Palun, kes esitavad meile Dunajevski laulu kaptenist, mille on seadnud Anneli Rõuk. Elas kapten tubli hea, kes ta reisidest ei pea. Teda tundis igas vai jokean. Korda viisteist uppus ta suples aide keskel ka. Kuid ei kordagi ta silma pilgu. Nüüd saavad kõik arvutimängude fännid rõõmustada, sellepärast et kitarriorkester esitab Super Mario teemalise loo. Kas muide keegi teab, kes selle helilooja on? Ei tea keegi, jah. No ma ütlen siis ise, Koji Kondo, te ju nagu nii oleksite teadnud. Thank you.
ja kitarriorkestrit juhendasid Jorma Puusaag, Joosep Talumaa ja Martin Eero Kõressaar. Järgmisena aga tuleb lavale Saue saksofoni kvartett ja nad esitavad Carl Jenkinsi Palladio, õpetajaks Eve Neumann. On hea meel paluda lavale Saue rütmimuusika osakonna bändi juhatajad Toivo Hunt, Artis Boris ja nad esitavad meile Horace Silveri Doodlin ja Sigmund Romberg ja Oscar Hammersteini
softly as in the morning sunrise. Juba öeldi, siis me oleme Saue muusikakooli ritmimuusika osakonna bänd Divergents. Ja kõigepealt soovikski tutvustada bändi. Klaveril Eva Roots. Kitarril Paula Ojala. Basskitarril Katriin Kondel. Trummidel Joosep Toomingas. Ning laulu Softly as a morning sunrise esitab Elina Vallimäe. Softly as in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. Flaming with all the glow of sunrise, the burning kiss is sealing the world with all betrayed. For the passions that drill love, let you hide to heaven. Or the passions that kill love, let you down to hell. So ends the story softly, as in an evening sunset. The light we gave you for it will take it all away. Siin tutustamata. Mina olen Melissa Melanorusta ja ja meie teiseks looks tuleb Tuudlin ja soovime veel kord palju õnne Saue muusikakoolile ja meile kõigile.
diddling weird things using footballs. Got me a big date waiting for my cats, putting these spines on so they can look up. I enjoy procrastinating cause I'm busy while I'm waiting to the doorway. Spinning and dining, been in the beginning, using the signing, been in the linen. Back in the money, using the mobbing, been on the salty, throwing the biscuit. Throw the way that don't be easy, got to see I'm really busy to the doorway. Dug up in the Bellevue where I contested. Had me a doctor, broke my noodle. He was half done, drove a doodle. Showed him he didn't ask to linger out. I didn't turn a finger to the nowhere. Doctor was real nice, told me to be cool. Looked at the waiter, called him the real fool. Looked at my baby, told him to feel free. Got him to doodling so he could bug me. When he put his arms around me, quite to his surprise, he found me. Me oleme liikumas vaikselt kontserdi grande finaale poole. Ja järgmiseks on meie ees Saue muusikakooli puhkpilliorkester. Eesotsas Harri Illakuga. Meil on nüüd väikene logistiline protseduur siin, aga ma arvan, et Harri räägib ise sellest juba, mida nad esitavad ja mis südame peal on. Viimane lavaehitus. See on suhteliselt tavaline olukord, et enne orkestri esinemist ja ka peale orkestri esinemist kulub aega selleks, et kõik see ilu saaks sündima. Aga et rääkida siis millest, läheme tagasi ajalukku. Et 25 aastat. Siin kontserti alguses oli küsimus, et on see lühike või pikka aega. Mul on küll olnud rõõm kõik see 25 aastat kaasas käia. Ja võin öelda seda, et 25 aastat tagasi sündis selline muusikakool, kus oli alates esimesest päevast olemas orkester. Sellist asja Eestis minu teada rohkem pole olnud.
aga see juhtus tänu sellele niimoodi, et Kristiina ajas siin Saue vahel seda muusikaklassi asja ja klaveriring ja tunnid olid. Mina toimetasin väikese puhkpillistuudioga ja ühel hetkel, kui aeg sai, kui jõudis kätte, siis oli küps. Sündiski muusikakool ja selles muusikakoolis, ma ei tea, kas teisi osakondasid ka oli, aga igal puhkpilli osakond oli, klaveri osakond oli ka ilmselt. Ja avaktusel vist mängis ka orkestra. Juhu sellepärast me oleme täna sattunud siia viimasesse vaatusesse. Ja kui öeldakse, et teatrist lava peal on püss, siis ta igal juhul viimases vaatuses teeb pauku. Meil on olemas timpanid, mida üldse kaugelt mitte kõigil muusikakoolidel ei ole. Ja loodame sellest ka siis pauku kätte saada. Ja seda juba meie avaloos tegelikult lugusid ongi ainult kaks, avalugu ja lõpulugu. Ja avalugu on kannab pealkirja Mamma Mia. Kõigile on teada selline popbänd nagu Abba ja nende hästi tuntuks lauldud lugu, aga lisaks sellele on veel muusikal Mamma Mia ja me kannamegi ette siis popuri sellest muusikaliviisidest, mis on tegelikult Abba poplaulud ja nii edasi. Aga jäi mõtiskelma selle üle, et mis Mamma Mia tähendab. Ja tegelikult ta tähendab kõike ju. Et kui midagi on hästi, siis Mamma Mia, nii palju lapsi laval. Mamma Mia, 25 aastat Saue muusikakool on. Saue muusikakooli kontekstis, kui ka midagi ei ole hästi, Saue Mamma Mia. Klassis 12 klaveri jälle äälest ära. Mamma Mia, kuhu need pult kauvad seal stuudiast? Mamma Mia. Meil on õnneks täpselt nii nagu Itaalia kultuuris, kus kohalt see hüüatus on tulnud, et Mamma Mia, see ema selle orkestri, mida ei olnud selle orkestri, selle muusikakooli, kogu selle ettevõtmisel on ka ema ja Mamma Mia, Kristiina. Täna. Mamma Mia, täna klaveri taga, mitte kontoris.
Nagu ma ütlesin, et meil on alguslugu ja lõpulugu. Nüüd lõpuloo jaoks palun appi veel abijõudusid. Nimelt siia liitub siis Soome muusikakooli puhkpilliosakonna ettevalmistusrühm või tegelikult ettevalmistusrühma juba seda siis istuma jäänud tegelased. A-studio, olge nüüd tulijad ja ruttu, kips, siia. Et me saaksime ära mängida ka selle kõige viimasema loo ja selle viimase looga soovime swingirütmis kõigile omsesse hulk kosutavad vitamiini. Nimelt swingirütmis loo pealkirjaks on siis Laimipuude salu. Ja olgu ära öeldud see, et nüüd on siis see noorem seltskond ka siia üles rivistatud, aga täna mängivad orkestris erand korras kaasa ka meie õpetajad. Puhkpilli osakonnas nimelt 8 inimest näevad selleks iga päev vaeva, et oleksid selgeks õpitud kõik need pillid, mida meil orkestris vaja on. Aitäh teile, Puhkpilli muusikasakonna õpetajad!